ฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Hey guys, welcome to Lovecast, the BL podcast. I'm your host, Alexa, and with me are my co-hosts, Kayla and Heather. Hey. So today is a monumental day for the Sapphics here at Lovecast. We are so excited to be bringing you none other than the MilkLove. These two lovely women have gone from being the side couple who we all loved in Bad Buddy to now starring in their own GL series 23.5. So everybody please give a warm welcome to MilkLove. Welcome to Lovecast, MilkLove. We're so excited to have you today. Okay, so we have a lot that we want to talk about 23.5 and being in your first leading role in a GL. But for those who might not have met you yet, would you guys please introduce yourselves for our listeners and viewers? Hi, I'm Love. Hi, I'm Neil. Yay, awesome. Welcome, guys. Okay, so we typically like to start off the show with a bit of a game as an icebreaker. So today we're going to be testing how well you guys know each other with our signature chemistry game. So the way it works is I'll ask you a question and you'll both have to answer at the same time. So for example, I might ask, what is Love's favorite color? And then I'll count down from 3. And when I say go, you both have to answer at the same time. And if you say the same thing, you'll get 1 point. Okay, so if you guys get 4 out of 6 points right, then you win, and you get to ask us to do anything you want from a list of penalties that we have. But if you get less than 4 questions right, then we get to ask you guys to do something instead. ถ้าทั้งคู่ได้คะแนนมากกว่า4คะแนนหรือจะชนะทุกคนนี้แต่ทุกคนในนี้เราจะให้ทุกคนในนี้ทำบทลงโทษอะไรก็ได้จะคิดบทลงโทษให้ได้แต่ว่าถ้าได้น้อยกว่า4คะแนนทั้งคู่จะต้องทำบทลงโทษที่เราคิดออกมาโอเคนะ Are you guys up for the challenge? คือเราต้องตอบพร้อมกันแล้วเราก็ต้องแบบว่าร่วมมือกัน Okay, ready to go? Yes. Okay, so the first question is, what is Milk's favorite accessory to wear? 1 2 3หมวก That's correct she said they both said that Okay, Good job. off to a good start. Okay, question 2. If Milk won the lottery, what would she spend the money on? 1 2 3ซื้อขนมกิน จะพูดว่าเอาเงินไปตะลุยกิน Milk different wording but I feel like they will get it because it's the same meaning. Milk said that she would use it for food. Love said that she would use it for snacks. Do we think that counts? I feel it's all in the food realm. Okay. All right. Right. I think we'll be nice. Okay. Okay. We'll give it to you guys. So that's 2 points so far. Okay, next question. What is Milk's go-to drink order at a cafe? ไม่ยากเลยเนี่ย It's so easy. Oh. 1 2 3 ยูสุโคบุ I shouldn't have given you that second one. Okay, well, things are not looking good for us right now, but you guys are doing very well. Okay, next question. What is Love's favorite ice cream flavor? รสชาติไอติมที่เลิฟชอบมากที่สุด ลองดู Oh no. 1 2 3 ช็อกโกแลตมิ้นท์ Oh. Was that chocolate and choco mint? Or did they both I say think chocolate was it mint? chocolate mint together? เมื่อกี้มิวตอบว่าอะไรคะ ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะ Okay. Chocolate Okay. mint. ไอ้ช็อกโกแลต Okay.
All right, well, you guys technically have already won, but we'll do the last two questions just to see how it would go. Okay, so if love could travel anywhere in the world, where would she go? โอ้โห หนึ่งเอาไหม Finally, one you have to ห think นึ่ง about. สองสาม ไปนอน ไปไหนในโลกในโลกนี้ เอาสาม โอเคมีอิตาลีแล้วมีอะไรนะคะ ไปนอน Okay, Milk answered go to sleep and Love says to go to Italy. You know what? That's a good answer. Go to sleep. Okay, are you guys ready for the final question? โอเค Okay, what is the last thing Love took a photo of on her phone? ตอบได้เลยไหมคะ Apparently Milk's very confident. รูปตัวเองค่ะ Oh, Okay, it's a photo of herself. okay. All right, Oh, well, well done. Well guys- done. you guys that might be the best anyone has ever done, getting Yeah, 5 out of 6 that's the- right. 100%. That is the best anyone has ever done in this game. เป็นครั้งแรกที่น่าจะได้คะแนนเต็มเป็นคู่แรกในรายการนี้เลยก็ได้ค่ะ คือตอนเวลาหนูอยู่คนเดียวหนูไม่เคยชนะเลยอะแต่ถ้าอยู่กับน้องหนูชนะอะ Mill says that when anytime she's alone or doing something alone, she never wins. But every time she's with Love, she always wins. It's the power of your chemistry. Mm-hmm. All right, well, that means you guys get to choose a penalty for us to do. 23 sharing 23.5 sharing เลิกเองไหม เต้นเพลงโลกเอียงค่ะ Oh, to dance to their OST. Oh, okay. Oh, you're going to have to show Yeah, us will you do it with the us? moves. Yeah. I can teach you Okay, okay, Yes. okay, okay first you have to do like this okay. เพราะว่าโลก is mean love earth Earth, okay. เอียงเฉียงมันหมุนไปทางทิศที่ฉันเอา Ow. แต่เผลออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูด เข้ามาทำให้ใจเต้นรัว แล้วฉันเป็นโลกของเธอของเธอแล้วฉันเป็นโลกของเธอฟังได้ไหม ให้เราได้ Yay! Okay. That's kind of a lot to You did it remember. great. I was like, can you do it with us? อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางทิศทางที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Okay. Okay. All right, that might be the first That was time fun. we've danced. Well, I don't know if that's the first time we've danced, but thank you for doing it with us and taking on the penalty with us. That might not be the very first time that we've danced, but that was definitely the most fun we've had dancing. Yes. We wanted to start right at the beginning of when fans first saw the two of you as an acting pair, which was Bad Buddy. We know that the series has been over for quite a while, but the fan support of the two of you since that show has just gotten stronger and stronger, and it's been amazing to watch that actually happen. We were wondering, when did you guys realize that people were really starting to support
Ink Pa and you as a acting couple? คืออย่างหนูส่วนตัวหนูคิดว่ามิวเลิฟอะที่ทุกคนเริ่มเห็นก็มาจากในเรื่อง Bad Buddy ค่ะ แล้วก็น่าจะเห็นพวกเรามาตลอดในเรื่อง แล้วเขาเกิดมีความมองว่ามันคือเคมีธรรมชาติอย่างหนึ่งที่น่ารัก แล้วทุกคนก็ชิปกัน ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าคู่กันค่ะ Well, for Milk, it started off with Bad Buddy because their chemistry, how natural both of them are in the series as a couple, kind of we see them throughout the series, but we never knew how they would react as a couple until the end, of course. But I think how natural their chemistry is really portrayed in Bad Buddies. ของเลิฟคิดว่าคนน่าจะได้เห็นซีนที่กระโดดลงมาแล้วก็พูดว่าถ้าสูงกว่าพาก็โอเคหมดอันนั้นเลิฟว่าทำให้คนสนใจแล้วก็รู้ว่าแบบอิงพาเป็นคู่กันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเริ่มมาจากจุดนั้นที่ทำให้ติดตามพวกเรา For Love, it was from the scene in Bad Buddies where I believe it was Pa jumping down the stairs and say that whoever is taller, I'm okay. I believe that's the scene. I think that's when people starting to realize that Ing Pa was actually going to be a couple. So that's where she thinks it's starting to becoming a big fandom, I guess. Yeah, definitely. So do you have a fond memory of the time when you were filming Bad Buddy? คิดว่าเป็นซีนไหนจริงๆถ้าไม่เป็นคู่หรือว่าเป็นตอนที่ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วเป็นตอนที่แบบทุกอย่างมันปลดล็อกหมดแล้วมันเกิดความเป็นเพื่อนหมายถึงว่าถ้าภาพรวมในเรื่อง Bad Buddy นะคะมันจะมีซีนนึงที่อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นซีนท้ายๆเลยค่ะหนูมองว่ามันอบอุ่นมาก So Milk answered the scenes that everyone kind of cleared the air is one of the memorable scenes at the end of the series. Like everyone cleared up, everyone kind of moved on, everyone's starting to be friends again. The atmosphere is very warm, it's a very good atmosphere, let me say that. ของเลิฟคือตอนที่กินชาบูในห้องค่ะที่มีพัดพาอิงแล้วก็นั้นหนูเล่นเป็นใครพัดปานใช่ก็คือมี4คนก็คือมีพัดปานพาแล้วก็พี่อิงค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากแล้วพวกเราก็คือกินกันจริงจังจริงๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Oh, okay. There was one scene in Bad Buddies where you have the hot pot, whereas มีอิงพาแล้วก็ปราณแล้วก็ใครอีกคนนะ พัดพี่ชายโอม Oh, okay, so it was Om. So that scene was very same kind of answer, warm atmosphere, very fun, and they actually ate in the scene. So yeah, I think the atmosphere is gonna be quite fun. Yeah, well, especially if you can be eating with friends while filming, like that's going to be fun. Yeah. So moving on to your new project, 23.5, which we're here to talk about, and we're all very excited to talk to you about it. How does it feel to be the leads of GMMTV's first GL series? จริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างประหม่าเล็กน้อยเพราะว่าก็คือถือว่าเป็นเมนโรลเรื่องแรกของพวกเรา2คนเลยค่ะแต่ว่าในเมื่อเราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเราคิดว่าน่าจะมีความสามารถพอแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราได้รับมอบหมายแล้วเราก็จะทำให้มันเต็มที่ค่ะ โอเคเดี๋ยวขอแปลของเลิฟก่อนเดี๋ยวไปที่มิวนะ For Love definitely very exciting and a bit nervous as well because it's a very big part. It's the first main role for the two of them as well. So they're very fond of this opportunity because the people in the industry, of course, think of them
for this role, so it's an honor, and they're very fond of the decision. ของมิว ค่ะของหนูพอได้รู้แล้วว่าเราได้มีโอกาสที่จะได้มาเล่นเรื่องนี้กับน้องเลิฟนะคะ ก็คือดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่เขามองเห็นความพยายามหรือว่าคุณสมบัติที่เราเหมาะกับการที่ต้องมาเล่นเรื่องเนี้ย ก็ดีใจค่ะถือว่าเขาเปิดโอกาสให้เราแล้วให้เราพิสูจน์ว่าเราสองคนก็ทำได้และทุกคนในตัวละครเรื่องนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ So very excited, very of course to work with Love as well, and really excited for the future, excited for the series, how they're gonna bring it as well. อันนี้ไอ้ฝากลืมบอกอธิบายทั้งคู่ก็คือจะแปลสั้นหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเดี๋ยวจะไปทำซับให้อีกทีนะคะ I really wanted to ask this. So when I first saw that the first episode was airing on International Women's Day, the very first thing I wanted to ask was that intentional? Was it intentional that the very first episode of GMMTV's very first GL series aired on International Women's Day? เราว่าอาจจะมีแบบการวางของผู้ใหญ่ด้วยแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นพระเจ้าขีดเอาไว้ โชคชะตา โชคชะตาขีดเอาไว้ด้วย Well, there might be some sort of it was intentional for I think for some, but Milk says that I think it was destiny somehow. Yeah, I agree. It was the perfect day to release that, like to start the 23.5 journey. Like, yeah, it was. I found it. I loved the fact that it aired specifically on International Women's Day. I thought it was amazing. So whether it was a happy accident or not, it was definitely destiny. Yep. So you spoke previously about wanting to work together, either as leads or just together in another series. What were your initial reactions when you first heard about the 23.5 project? คือจริงๆอะค่ะตั้งแต่จบเรื่อง Bad Buddy พวกเราก็คือคุยกันมาตลอดว่าถ้าเกิดมีโอกาสเราก็อยากมาเล่นด้วยกันอีกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบคุยกันบ้างอะไรเงี้ยก็คือยังคงคีปคอนแทคกันอยู่แบบคุยกันเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่พอเราได้รู้แล้วว่าเราได้มาเล่น 23.5 พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทำให้พวกเราคุยกันมากขึ้นรวมถึงการแสดงด้วยค่ะก็คือสมมุติว่าแบบเลิฟเล่นตรงนี้ไม่ดีนะหรือว่าบทไม่ค่อยเข้าปากเลิฟนะหรือว่าบทไม่ค่อยเข้าปากพี่มิวนะเราก็จะมาแชร์กันว่าเราควรจะปรับการแสดงยังไงกับพี่มิวด้วยแล้วกับพี่ฝนที่เป็นไดเรคเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ So for 23.5 degrees project, their intention was very clear. It was after Bad Buddies. They want to work together. So working on the series means that they have to work together a very long time. So if there are some points where they need to fix with the acting, the some lines, whatever, with Love with to Milk or to the director, so they can adapt that in 23.5 project. หนูต้องพูดเสริมก็ของหนูนะคะอย่างขอเสริมตรงของน้องนะคะที่บอกว่าบางคำพูดที่แบบยังไม่เข้าปากเราอาจจะคุยกันก่อนว่าคำนี้มันแปลกๆหรืออาจจะให้พี่ฝนช่วยแปลว่าความหมายที่เขาจะสื่อหมายถึงอะไรซึ่งจริงๆก็คือพี่ฝนเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบทำกันบ้านกับเรื่องนี้มาเยอะพอสมควรเขาก็เลยให้คำแนะนำได้ดีเลยค่ะพี่ฝนพุ่งกลับค่ะ Oh, okay. So the lines that aren't really fitted into speaking, into dialogues, all that. Pifon, or the director, definitely helped with a lot of aspects of that because she had a lot of experience. So all of them worked together to come up with the best results and the best dialogue to say on screen. So at the time of recording this, we are 2 episodes in, and we've got quite a few more episodes to go. What can fans expect to see from the rest of the series?
อืม จากที่หนูเคยบอกแฟนคลับนะคะ ก็คือก็จะเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นใน MilkLove แต่เราก็จะมาเห็นในซีรีส์เรื่องนี้ โดยใช้ตัวละครองศาและซัน เป็นโมเมนต์ที่แบบไม่มีใครเคยเห็นหมายถึงว่าแฟนๆไหนไม่เคยเห็น แล้วก็จะได้เห็นแน่ ก็จะได้เห็นแน่นอนค่ะ Oh, okay. So it's gonna be definitely. I think Milk have said this to some fans or to the fans before. This series gonna be the part where we're gonna be. I think what people want to see Ingpa in Bad Buddies, but we're gonna see it in 23.5 instead. I think it's gonna be kind of sweet and how they want to act to each other. We're gonna see in the series. แล้วว่าจะได้เห็นมุมมองความรักในหลากหลายรูปแบบค่ะแล้วก็ได้เห็นแบบถึงเอ่อการเรียนรู้ของแบบพวกเราสองคนด้วยว่าเราจะมีการปรับยังไงถึงแบบจะมีความรักที่ดีและน่ารักได้ค่ะ So it's gonna be different kinds of love. How they treat each other, how they adapt to each other. ของคนทั้งเรื่องด้วยไหมคือเราจะเห็นกับคนทั้งเรื่องด้วยไหมคะ So we're gonna see that for everyone in the series, the whole series. We're gonna see some adapting, so different types of love, how they show love, I believe. Okay. That's some good things to look forward to. So your characters Ongsa and Sun are actually quite different from Inkpa. Would you say that they're different from yourselves as well? แตกต่างจากแตกต่างจากตัวเอง Or maybe similar? หรือว่าเหมือน she is similar Yeah. ขอพูดเป็นรวมคาแรคเตอร์ของอิงองศาแล้วก็มิวนะคะ ก็พี่อิงจะเป็นในมิวที่นิ่งๆแต่องศาคือมิวในชีวิตจริงค่ะ Okay. เดี๋ยวนะอิงคือมิวที่นิ่งๆแต่องศาคือมิวในชีวิตจริงอิงคือมิวที่ไม่ขยับที่แบบอยู่เฉยๆไม่พูดไม่อะไรแล้วก็ไม่เล่นหรืออะไรเลยแต่ว่าองศาเป็นมิว 100% แค่ไม่มีความโวกเวกโวยวายเฉยๆค่ะ Okay. So Ing from Bad Buddies will be Milk, who is just sitting still, like calm, nothing. But Ongsa will be Milk with full energy, going around. That's gonna be Milk 100%, but not without shouting though. There's definitely a lot of energy with Ongsa at the moment. Yes. ของเลิฟอิงไม่ใช่อิงอันนี้คือของเลิฟเป็นพาก็ค่อนข้างแตกต่างจากซันมากๆพาจะเป็นคนที่ด้วยความที่มีพี่ชายก็เลยนิสัยเหมือนแบบเด็กผู้ชายหน่อยแต่ว่าซันจะเป็นคนที่ซอฟต์แล้วก็เป็นคนที่นุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่อบอุ่นส่วนตัวเลิฟเองก็อาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างพากับซันค่ะ โอเคแปลว่าเดี๋ยวอันนี้ขอรวบก่อนนะพาจะมีความอินดิเพนเดนต์มากกว่าแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะก็คือเพราะว่ามีพี่ชายแล้วกันใช้ได้คำนี้ได้ไหมส่วนซันจะเป็นเหมือนนิ่งๆไหมคือต้องหาคำที่มันใช้ภาษาอังกฤษเราว่าพาอาจจะเป็นคนแบบโซนตลกก็ได้ค่ะแต่ว่าซันน่ะจะเป็นคนที่น่ารักเรียบร้อยแบบวงแบบอบอุ่น Okay. Starting off with Pa, very fun, very energetic, very naughty, apparently, if that's the right word to say. But for Sun, she's gonna be very quiet, really polite, really calm. And Love also said that she fits in the middle quite a bit in the two characters. Okay. I can see that.
So, kind of pulling it back a little bit and talking a little bit about your preparation for your roles as Ongsa and Sun in 23.5. Did you find this preparation process different from preparing for your other roles in BL specifically? So, was preparing for a GL series different than preparing for a BL series? การเตรียมตัวของจริงๆเรามีการเวิร์กช็อปเหมือนกันทั้งคู่ค่ะก็คือ BL ของBad Buddy ก็คือเราเวิร์กช็อปด้วยกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเรื่อง 23.5 องศาค่ะด้วยความที่เหมือนพอเราขึ้นไปเป็นแบบแบบตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็พวกเราเองก็มีวิธีการที่จะเข้าใจตัวละครแตกต่างกันไปอย่างเลิฟเองก็คือจะเขียนไดอารี่ด้วยเหมือนซันเขียนไดอารี่อะค่ะ เหมือนเขียนให้ เหมือนเขียนในตัวละครซันใช่ไหม ใช่เหมือนแบบเลิฟเป็นซันแต่ว่าเล่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างด้วยแบบนิสัยของซัน Okay. So similar workshops, they maybe not as much workshop as Bad Buddies because they are right now 23.5 project is they're the main characters, so they have more workshops. For Love, she writes diaries but in Sun's identity. So like how did her day go but as Sun? Yeah. Yeah, Ah. that's a really. Oh, sorry. No, you go. Sorry. you first you first I was just going to say that's such a smart way of getting into your character's mindset. Like, I just think that is so clever. thank you Sorry, Milk. คืออย่างเรื่อง Bad Buddy อ่ะเขาให้หนูไปเวิร์กกับแก๊งแก๊งเด็กผู้ชายว่าเป็นยังไงบ้างแต่พอเขาโอเคแล้วก็เลยเอาเป็นคาแรคเตอร์นั้นค่ะส่วนเรื่อง 23.5 หนูต้องใช้เวลาเพื่อที่จะแบบคุยกับตัวเองหรือว่าถามพี่โฟนผู้กำกับค่ะแล้วก็พอเขาบอกว่าให้เราอ่ะเล่นเป็นตัวเองพอมันเป็นช้อยที่เขาชอบหนูก็เลยเล่นแบบนั้นในแบบที่เขาชอบจนเป็นองศา ก็คือค่อยๆหาร่วมกับผู้กำกับ Okay. So while Bad Buddies, a little less workshop than not a little, a lot less workshop than 23.5. Bad Buddies is more kind of like see if Milk fits in with the group of boys. But for 23.5, it's more kind of like Milk having to talk to the director, trying to find the character within her more than Bad Buddies because they're the main character as well. So I feel like we've seen this kind of slow and steady growth of the Thai GL genre over the past year or so, I would say. But have you guys noticed personally there being like a change or an interest in GL in Thailand? หนูคิดว่าเป็นที่รู้จักเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแชร์หรือว่าสื่อให้คนดูอ่ะได้เห็นว่าในยุคสมัยเนี้ยทุกอย่างมันเปิดกว้างมากแล้วนะเราไม่ได้เราดูเพราะว่ามันเหมือนกับให้ได้รู้ว่าในยุคนี้เป็นยังไงบ้างอะค่ะในเรื่องความรัก Okay. So เราไม่ได้ขอคำถามอีกรอบนึงได้ไหมคะ คือกระแส GL อะค่ะค่อนข้างมีกระแสค่อนข้างดีมากๆหลังๆเนี่ยก็คือบูมขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ความเห็นของทั้งคู่ว่ารู้สึกว่ามันจะไปในแนวทางไหนหรือรู้สึกยังไงว่ามันมีกระแสขึ้นมาอย่างเงี้ย หนูก็ยังคิดเหมือนเดิมว่ามันเหมือนการแชร์มากกว่าเพราะว่าหนูเนี่ยตัดเรื่องมองว่าเป็น GLBL อะค่ะอยากจะบอกว่ามันคือการแชร์ว่าในโลกสมัยเนี้ยปัจจุบันเนี้ยความรักเราไม่ได้จิ้มว่าต้องเป็นยังไงแต่แค่เรารู้สึกว่าเรารักใครเราก็คนนั้นไม่ได้มองว่าข้อแตกต่างคืออะไรหรือว่าข้อที่เหมือนคืออะไรเข้าใจไหมคะ ก็คือเหมือนแบบว่าพวกเราอะค่ะด้วยความที่อาจจะเป็น GL แต่จริงๆอะมันจะมีหลากหลายความรักในก็คือเราจะมองเป็นแค่ก้อนความรักหนึ่งก้อนไม่ว่าใครจะเป็นเพศอะไรอะไรเงี้ยก็มันก็คือแค่ก้อนความรักหนึ่งก้อนแต่พวกเราก็รู้สึก
ดีมากๆเลยที่อาจจะได้เล่นเรื่องแซฟฟิกเรื่องแรกละกันที่เป็นในรูปแบบของ Poppy Love แล้วก็แฟนๆก็ยังรอคอยในรูปแบบ Poppy Love อยู่เราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะเปิดบทสนทนาใหม่ๆกับครอบครัวได้แล้วก็หลายๆคนอาจจะเปิดใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ just to group that up, definitely a very important. They're not separating between BL and GL, but they're seeing it as just pure love. So LGBTQ plus series have, I think, a start to a family conversation, a good family conversation, a good conversation between families, and to see that it's okay to be, I'll say different, but to be yourself in a society. That's how I have to group it up. Right, right. Yeah, that makes sense. And with that in mind, what does it mean to you guys to be able to be such an important part of that? ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาเล่นเรื่องแรกของค่ายค่ะแล้วก็เชื่อว่าจริงๆยังมีคู่อื่นๆอีกในค่ายที่เขาก็ยังคงเป็นความลับอยู่หรือว่ามีเปิดมาแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราเปิดทางละกันให้มีคนมาติดตามคู่หญิงๆมากขึ้นในค่ายเราค่ะ So Love says that they're definitely honored to be the first couple for the GMM TV. Definitely a person who opens the door to the GL industry. There gonna be some, I believe, some other GL couples that have been announced and still are a secret. So we have to keep an eye on that. Ooh, I will keep an eye on that. Yes. ค่ะของ Okay, ของหนูคิดนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะว่าเราสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในเรื่อง แบบส่วนสำคัญ ใช่ในเรื่อง 23.5 นะคะก็ดีใจแล้วก็ยังดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนและทุกคนก็ดูตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆหวังว่าหลายๆคนจะชอบนะคะเรื่อง 23.5 ค่ะ Okay, so definitely excited and happy to be working together again, and hope that everyone would be excited and supporting them in 23.5. Yes, yes. Everyone, I think, is already falling in love with the series and your characters, so I think it's only going to get more popular from here. Okay, so we wanted to get into our next segment, which is fast fan questions. These are questions that we asked your fans to submit, and we're going to go through and answer them quickly. So the first one is, if your life was a movie, what genre would it be? หนังตลกค่ะ ตอนแรกก็จะเอา อุ้ยตอบเร็วๆต้องตอบเร็วๆตอบเร็ว ถามคู่อ๋อหมายถึงว่าหนัง ตอบแยกก็ได้ค่ะตอบแยกก็ได้ หนังผีค่ะ แล้วตอบอีกรอบไม่ต้องตอบด้วย โอเค sorry Okay, so Milk says horror, Love says comedy. Cool. Mm-hmm. Yep, could be a combination of both. Okay, so the next one is, what ice cream flavor would you say the other is? 1 2 3 Passion วานิลา Okay, I hear Milk says vanilla and Love says passion fruit. Okay. Okay. Okay, and so the last one is, what's your favorite Thai food and what's your favorite international food? 1 2 3 ส้มตำ Oh, okay. Yeah, good choice. แล้วก็อินเตอร์ 1 2 3 ญี่ พาส ปุ่ ต้าน ทัฟเฟิล Okay. Milk says sushi. Love says pasta truffle, like truffle pasta. Oh, Wow. I like both of those. Very too. different. Yeah, very different. Okay. Well, kind of wrapping up the interview here,
We had one more question before we leave you guys, and it's just what's a message that you would like to send your international fans? ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ซัพพอร์ตแล้วก็เปิดใจได้ดูเรื่องของเราสองคนซึ่งเป็นแซฟฟิกเรื่องแรกนะคะของจิม MTV ค่ะหวังว่าในอนาคตอันใกล้เราจะได้ไปเจอแฟนๆทั่วโลก Okay, thank you for always supporting us. That has been a long time and you always waiting for us. And we also work very hard, not only me and Pimil, but also our team, our 23.5 teams. And thank you for you guys and hope to see you guys soon. And that's it for this episode. Thanks again to MilkLove for spending some time with us today. And as always, thank you to our wonderful interpreter, Gam. You can watch 23.5 every Friday on GMMTV's official YouTube channel or Netflix, depending on where you're watching from. If you enjoyed this episode, please like, comment, and subscribe. And while you're at it, why not share this episode with your friends? It really helps us out. Thank you again for joining us this week, and we hope to see you again soon. Until then, bye. Bye-bye. Bye.